Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова. Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗ 21-мӗшӗсенче республикӑра вуннӑмӗш хутчен Ашмарин вулавӗсем ятлӑ Пӗтӗм тӗнчери наукӑпа практика конференцийӗ иртӗ. Кун пирки паян Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн филологи ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗпе Виталий Григорьевич Родионов профессорпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Виталий Григорьевич. Сывлӑх сунап сире те. Виталий Григорьевич, кӑҫал вуннӑмӗш хутчен Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче практика конференци иртет. Ашмарин вулавӗсем ятлӑ вӑл. Хӑҫан пуҫланса кайнӑ тата каласа хӑварни пӑсмасть пуль куракансене кам вӑл Николай Ашмарин? Чӑвашшӑн пирӗн Николай Иванович Ашмарин ну, тӗлӗнсе каймалла чӑн Чӑвашран та чӑваш, хӑй вырӑс ҫынни пулнӑ пулсан та чӑвашран та чӑваш пулнӑ ҫын. Чӑвашшӑн мӗн чухлӗ ӗҫленӗ вӑл. Анчах та малтан конференци пирки калам-ха. Чӑнах та эсир каларӑр, 20-мӗш, 21-мӗш числасенче, юпа уйӑхӗн 20-мӗш, 21-мӗшӗнче конференци иртет. Унта пирӗн нумай ҫынсем килеҫҫӗ, ун пирки калӑп-ха кайран. Чи малтан ҫак конференцине эпир 2003-мӗш ҫулччӗ пулмалла пуҫларӑмӑр ирттерме. Вара кашни ҫул серен кӗнеке кӑларса пытӑмӑр тата кашни ҫул ирттернӗ вӑл конференцине. Кайран вара те хал пӗтрӗ, вӑйсем те иксӗлчӗҫ пуль, каламалли сӑмахӗсем те сахалланчӗҫ пуль. Икӗ ҫулта пӗре ирттере пуҫларӑмӑр. Вот халь эпир икӗ ҫулта пӗре ҫавӑн пек ирттерсе пыратпӑр кӑҫал. Виҫӗ ҫул мар, тӑватӑм ҫул пулать ирттернӗччӗ. Ун чухне питӗ хулӑм кӗнеке кӑлартӑмӑр. Вара ҫавӑн чухне ҫавӑнтан пуҫласа пӗр пӗтӗм тӗнчери конференци ирттере пуҫларӑмӑр. Малтан регионри, кайран Раҫҫейри пулчӗ. Халӗ пир вот ӗнтӗ иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш хут темелле пӗтӗм тӗнчери конференци ирттеретпӗр. Ку вӑл питӗ паллӑ, пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесессӗн чӑнах та ытларах Турцирен килеҫҫӗ пирӗн хӑнасем тата ытти ҫӗршывсенчен. Вот. Кам-ха вӑл Николай Иванович Ашмарин? Вӑл хӑй Етӗрне хулинче ҫуралнӑ, вырӑс ҫемйинче ҫуралнӑ ҫын пулнӑ. Вӗсен кил-йышӗ йышлӑ пулнӑ. Кайран ашшӗ вӑл суту-илӳпе ӗҫленӗскер, мӗнле калас, чухӑна ерет те, мӗнпур мулне сутма, ҫуртне те сутма тивет. Вара вӗсем Кӑрмӑша куҫса каяҫҫӗ. Кӑрмӑшра каллех вот Кӑрмӑшра пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Кайран ҫав 1891 ҫуралнине каламарӑм. 1870-мӗш ҫулта октябрӗн тӑваттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ. Сӑмах май каласан, пиллӗкӗмӗшӗнче ҫуралнӑ октябрӗн. Вот манран пӗр кун маларах ҫуралнӑ. Вара 1891 ҫулта вӗренсе тухать Чулхулари гимназине. Ҫавӑн хыҫҫӑн тӳрех вӑл Мускава каять вӗренме. Мускава тӗлӗнсе каймалла. Лазарев институчӗ Хӗвелтухӑҫ чӗлхисен институчӗ пулнӑ вӑл Лазарев ячӗллӗ. Ӑна пӗр эрмен уҫнӑ ҫав института. Вот ҫавӑнта вара вӗренет вӑл хӗвелтухӑҫ чӗлхисене. Ну, чи малтан вӑл Атӑл тӑрӑхӗнчи чӗлхесене вӗрене пуҫлать. Тутар чӗлхине тутарла питӗ лайӑх пӗлнӗ вӑл. Малтанах ача чухнех чӑвашла пӗлнӗ. Унӑн аслашшӗ хӑйӗн мӑшӑрӗ вилсен тепӗр хут авланса чӑваш хӗрарӑмне качча илет. Вот ҫав карчӑкран вӑл чӑвашла вӗренкелет. Халь пирӗн чылайӑшӗ чӑваш ачисем те чӑвашла пӗлмест. Вырӑс ачи хулара пурӑнаканскер чӑвашла тӑрӑшса вӗрене пуҫлать. Ҫав ача чухнех унӑн чӗлхесем вӗренес туртӑмӗ вӑйлӑ пулнӑ. Вот кайран та вӑл ҫак хӗвел ятарласа института вӗренме каять терӗм. 1891 ҫулта унта вӑл ӗнтӗ тутар-чӑваш чӗлхине вӗреннӗ майӑн унта чӑвашла тури чӑвашсем хушшинче ӳснӗ вӑл, анатри анат енчи чӑвашсен чӗлхине пӗлмен тӗрӗссипе каласан. Вара Иван Николаевич Юркин текен Иван Юркин ҫыравҫӑ пур ҫавӑн пек. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче 1880-мӗш ҫулсенчех чӑвашла повеҫсем ҫырнӑ пулнӑ. Вӑт ҫавӑн патне ҫыру ҫырать. Тӑватӑ ҫырӑвӗ упранса юлнӑ. Чӑвашла ҫырать ун патне. Эпӗ, тет, сирӗн енчи чӑваш. чӗлхене пӗлсех каймастӑп, мана вӗрентмӗр-ши тет. Ҫавӑн пек тӗлӗнсе каймалла ҫырусем пур. Ҫак кӗнекере пур вӑл, упранать. Кӗнеке мӗнле ятлӑ вӑл? Ку кӗнекене университетра кӑларнӑ пӗр Николай Иванович Ашмарин «Чувашская народная словесность» ятлӑ кӗнеке. Питӗ тӗлӗнсе каймалла ун. Ну, пур ӗҫӗ те мар, анчах та тӗпчев ӗҫӗсем тӗпрен илсен сӑмахлӑх пирки ҫырнисем. Хӑй ҫырнӑ. Хӑй ҫырнӑ, Ашмар ҫырнӑ мӗнсем. Статьясем. Ҫырусем те пур. Ҫырусем те пур унта. Тӗлӗнсе каймалла лайӑх кӗнеке эпир ӑна вот 2003 ҫулта Чӑваш патшалӑх университетӗнче кӑлартӑмӑр. Халь ӗнтӗ вӑл тупаймастӑн вӑл кӗнекене, хамӑн та ман пӗре кӑна тӑрса юлнӑ тӗрӗссипе каласан никама та парнелмест. Парнелеме май ҫук та, тепӗр хут кӑларас пулсассӑн. парсан пӑсмасть пуль. Ну вот унта вот ҫырӑвне, халь ҫырӑвӗ пирки каларӑм та, ҫырӑвне калама пултарам. Куҫ курать пулсан, вот Юркин патне ҫырнисем хӑш ҫырӑвне ӑҫтан илсе параҫҫӗ? Так, ну вот. Савнӑ тусӑм Иван Николаевич, иккӗмӗш ҫырӑвӗ ку. Санӑн кайран янӑ ҫыруна аллӑма илни нумай пулсан та чӑваш кӗлеткисене, кӗлеткисене тет, халиччен туса хатӗрлейментен вӗсене туса парсан тин ҫырса ярам терӗм. Кӗлетке ку фотокарточкӑна кӗлетке тет. Вот мӗнле пӑхӑр-ха. Ӗнер каҫ ҫав кӗлеткесене те илсе килсе пачӗҫ те ҫавӑнпа халӗ ҫыру ҫырса яратӑп. Тата ытти-ытти пӗтӗмӗшпе вулама вӑхӑт ҫук. 1892 ҫулта вӑл пӗр ҫул вӗреннӗ ӗнтӗ ун чухне. Вот ҫырусем ҫӳретнӗ вӗсем. Кайран вара Иван Николаевич Юркин ятарласа ун патне кайса килет Мускава. Вӑл 1894 ҫулсем тӗлнеллеччӗ пулмалла. Кайса килет унта вӑл хӑйне ырла асапланса пӗтет извозчиксемпе леш турттаракансемпе унсем ҫинчен калавсем те ҫырать хӑйне евӗрлӗ ҫамрӑк чухнехи кӑмӑл ятлӑ повесть те ҫырать ҫав Ашмарин патне ҫула кайса килнӗ май. Ну, вӗсем питӗ туслӑ пулнӑ тӗрӗссипе каласан. Виталий Григорьевич, вот ҫак Иван Юркинпа туслӑ пулнӑ терӗр, вара вӑл пӗлтерӗшӗ еплерех? Вӑл ӑна словарь кӑларма пулӑшнӑ е епле? Словарь ҫеҫ мар. Ашмарин мӗнпур чӑваш интеллигенципе хутшӑннӑ, туслӑ пулнӑ вӗсем. Вӗсене пурне те вот хӑвӑр ял ҫинче ҫырса парӑр-ха, сирӗн патра мӗнле калаҫҫӗ тата ытти ҫав халь 17 томлӑ словаре пур терӗмӗр. Вот ҫав словаре тума вӑл мӗнпур пӗччен пуҫтарман вӑл материала. Вӑл пуҫтарнӑ ӑна пӗтӗм халӑхпа. Чӗмпӗр шкулӗнче вӗреннӗ ачасене пуҫтарттарнӑ. Ытти Хусанти инородский училище тенӗ, мӗне, семинари тенӗ. Вот ҫавӑнта ачасене пуҫтар, пурне те пуҫтарттарнӑ. Учительсене кайран, священниксене чиркӳре ӗҫлекен пурне те чӑваш сӑмахӗсене тӗрлӗ вырӑнта мӗнле калаҫҫӗ тата вӑл сӑмахӗсене ҫеҫ мар, вӑл йӑли-йӗркисене ҫырса илнӗ. Вот пӑхӑр-ха ҫак 17 томлӑ словарьте унта мӗн кӑна ҫук унта. Эпир халь тепӗр тӗнчене кӗрсе каппӑр, ҫавӑнти мӗнсене вуласассӑн. Вӑл нихҫан та кивелмен япаласем. Виталий Григорьевич, ҫавах та ҫак конференцие камсем килеҫҫӗ, ӑна мӗн тӗллевпе ирттеретӗр, мӗн тӑваҫҫӗ ун чухне? Ну, мӗн тӑваҫ? Конференцире хӑйсен сӑмахӗсене калаҫҫӗ. Хӑйсем тӗпчесе пӗрремӗш хут калакан сӑмахсене каламалла тӗрӗссипе. Ну, Турцирен килеҫ терӗм. Халӗ астумастӑп, миҫе ҫын килнине, программине вот туса ҫитермен-ха, вот кӗҫех ҫак кунсенче туса ҫитерсе ҫирӗплетмелле. Турцирен заявкӑсем пур, ытти Раҫҫейри мӗнсенчен заявкӑсем пур, Казахстанран пур. Ну, хамӑр Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсен пурӗ те Йошкар-Ола, Хусан, Ижевск, вӗсем пурте килеҫҫӗ. Унта кашни хутшӑнма пултарать е палӑртнӑ Паллах, тата учительсен секци пур, учительсем яланах хутшӑнаҫҫӗ. Паллах, пирӗн вӑл Ашмарина пӗлни мӗншӗн кирлӗ вӑл? Чӑваш чӗлхипе литературине шкулсенче вӗрентекенсене те кирлӗ вӑл. Чӑваш интеллигенцине чи малтан кирлӗ. Тата тӗслӗх вӑл, вот чӑваш мар ҫын чӑваш чӗлхине мӗн таран тарӑн пӗлнине кӑтартма кирлӗ. Виталий Григорьевич, вот ҫак конференцие хутшӑнакансен ӗҫӗсене каран ӑҫта та пулин тупса вулама пултараҫҫӗ ҫынсем, куракансем? Вот эсир каларӑр, вуннӑмӗш терӗр, вуннӑмӗш конференци эпир кашни конференци материалӗсене университетра пичетлесе кӑларатпӑр. Вӗсем пурте пур. Ҫак халь ирттерекен мӗнсене те, докладсене, пӗлтернисене пурне те эпир уйрӑм кӗнекен кӑларатпӑр. Аса илтеретӗп, хисеплӗ куракансем, пирӗн студи хӑни паян Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн филологи ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ Виталий Григорьевич Родионов профессор пулчӗ. Эпӗ вара Алена Алтухова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.